jaya jaya sukhā jīvī, jaya jaya dharaṇī jaya jaya dharaṇī santi sadā, jaya jaya rakkhaṃ pavake, jaya jaya varuṇayakkhe, jaya jaya rakkhase purattejā, jaya jaya dhammenaggaṇā, jaya jaya rājādhirājasājjaya, jaya jaya paṭhaviṃ sabbaṃ, jaya jaya arahantā sabbā, jaya jaya mahesuro harindevā, jaya jaya brahmā surakkho, jaya jaya nāgavīro varuṇā candimā ravi, indo naḷo rājā varuṇopi ca, aggi vāyo ca pājuṇho, kumāro dhataraṭṭhako, aṭṭhārasa mahādevā, isinnārayo, isino sāvakā sabbā, jaya rāmo bhavantu te, jaya rāmo ca saṅgho ca dāyakā, etena jaya, etena jaya sotthī bhavantu te, etena buddhatejena hotu te jayamaṅgalaṃ. Buddhassa sārīputto, buddhassa sārīputto, mārassa ca upāsako, bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā brahmagaṇā mahesino. Jaya buddhassa sārīputto, mārassa ca pāpimato, jaya ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya devagaṇā mahesino. Jaya buddhassa sārīputto, mārassa ca pāpimato, jaya ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya devagaṇā mahesino. Jaya buddhassa sārīputto, mārassa ca pāpimato, jaya ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya devagaṇā mahesino. Jaya buddhassa sārīputto, mārassa ca pāpimato, jaya ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya devagaṇā mahesino. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, mārasenā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya devagaṇā mahesino. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā hotha sāsane rogā sukhī atthā sukhī vihehipi. Suṇantu bhonto ye devā asmiṃ adhigatā, dīghāyukā sadā hontu sabbadā, rakkhantu sāsanaṃ, rakkhantu sāsanaṃ. Yā kāci patthanā tesaṃ sabbe manorathā, yuttakāle pavassantu vassaṃ vassāvalāhakā, rogā cupaddavā nivārentu ca sabbadā, kāyasukhaṃ cittisukhaṃ. บทสวด Dhammaniyāmasuttaṃ. Evaṃ sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū pañcasatto bhagavā etadavoca. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitā dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā, sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ kho paññapeti saṃsameti sahadhammeti saṃvidhāva ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vibhajati uttānīkaroti karoti, sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitā dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā, sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ kho paññapeti saṃsameti sahadhammeti saṃvidhāva ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vibhajati uttānīkaroti, sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitā dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā, sabbe saṅkhārā anattāti. Taṃ kho paññapeti saṃsameti sahadhammeti saṃvidhāva ācikkhati paññapeti paṭṭhapeti vibhajati uttānīkaroti, sabbe dhammā anattāti. Idamavoca appamāṇo bhikkhu bhikkhūhi. บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītamaddhānaṃ anāgatamaddhānaṃ. บุคคลไม่ข้ามสิ่งล่วงแล้วด้วยอาลัย ไม่พึงพะวงถึงสิ่งยังไม่มาถึง Yadi panidaṃ aggappataṃ na pāṇaṃ sippaññati. เรียกว่าสิ่งล่วงแล้วไม่อาจ Paccuppannañca dhammaṃ tattha tattha vipassānaṃ, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าที่นั้นๆ เป็นแรก ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาชีพไว้ Ajjeva kiccamātappaṃ suve ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำ มีความจุลงความตายไม่ได้ Na hi no saṃsarena mahesina maccunā. เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้เป็นเสือมาก ก็ไม่เป็นเสือมา Evaṃ vihārimātāpiṃ taṃ taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate muni. มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านกลางวันและกลางคืน ว่าผู้มีอยู่หน้าเดียวเดียวก็จะชม บทสวดธัมมสังเวคณะ Sabbe saṅkhārā aniccā. สังขารทั้งหลายเป็นอนิจจัง รูปธรรมนามธรรมทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดแล้วมีแต่หายไป Sabbe saṅkhārā dukkhā. สังขารทั้งหลายเป็นอนิจจัง รูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เขาเกิดแล้วแต่ดับไป Sabbe dhammā anattā. สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ใช่ตัวตนของเรา Adhuvaṃ jīvitaṃ. ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน Dhuvaṃ maraṇaṃ. ความตายเป็นของยั่งยืน Maraṇaṃ me saṃvattantaṃ. อันพึงเราจะตายเป็นแท้ Maraṇaṃ me jīvitaṃ. ชีวิตเป็นของเราไม่สุดรอด Jīvitaṃ niyataṃ. ชีวิตเป็นของเราไม่เที่ยง Maraṇaṃ niyataṃ. ความตายเป็นของเที่ยง Vata. ควรแก่สังเวช Ayaṃ kāyo aciraṃ. ร่างกายไม่ตั้งอยู่นาน Aggappayā no gabbhaseyyaṃ. ถูกทอดอริยสัจและอสุจิ anantā paṭhaviṃ. ซึ่งแผ่นดิน Kaliṅgaraṃ iva. ประดุจดังใบไม้ทั้งสิ้น Niratthaṃ. หาประโยชน์ไม่ได้ Aniccā vata saṅkhārā. สังขารไม่เที่ยงหนอ Uppādavayadhammino. มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา Uppādavayadhammino. ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป Tesaṃ namo sukho. ความเป็นสุขของสังขารทั้งหลายเป็นสุขยิ่ง Sabbe sattā maranti ca. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงล้วนตายอยู่เป็นธรรมดา ที่ตายแล้วก็เป็นตาย Tathevāhaṃ marissāmi. เราก็จะตายเช่นนั้นเหมือนกัน Natthi me ettha saṃsayo. ความสงสัยในความตายนี้ไม่มีแก่เรา บทสวดเมตตา Yaṅkiñci yaṅkiñci kusalaṃ dhammaṃ sabbepi kulamino anumodantu suṇantu bhonto ye. Adinne adhigataṃ dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā dukkhā pamuñcantu. Sabbe ariyapajjhā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe sampattīnaṃ samijjhantu. บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด Namo bodhisatto āgantimāya bhava. Namo bodhisatto āgantimāya bhava. Namo bodhisatto āgantimāya bhava. Pattidānagāthā. Yā devatā santi thūpe ghare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena pūjitā sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhakā ca bhikkhavo sārāmikā dhammaupāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbe sampattīnaṃ vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi buddhassa sāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ, mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ sabbadā. Devatāuyyojanagāthā. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbadā pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sumaṅgalagāthā. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena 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 sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลจงประสาทสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพ ออกเจ้าทาง คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขอได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิที่ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอให้เทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาในบุญกุศลนี้ประเสริฐประสาท ขอน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่พระบิดาและเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงว่าคุณทั้งปวงที่สำเร็จองค์เดชได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพ อันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ประกอบบุญ